Keerella Ossini Aradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ani Teshaale Tunnushiho. Looso hooga gobbate mitiimma ikkasenni jawaata sharronni tidhinanni hara hasiissannota qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Loosu dandootenna Interpirayzete latishshi biiro qoqqowu deerrinni honsu agani loosu gumulsha keentino. Indiriyaas Baqqalihu tittirrote odoo qixxeessino. Sidaamu qoqqowi loosu dandootenna interpirayzete latishshi biiro saiu tonnu agani giddo wedellaho loosu kaayyo kalaqanna hooga la'nohunni woraddatenna quchummate gashshoottanni hajo la'annonsa bissa ledo keenote battala harissino. Battalate qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamo assino hasaawinni, mittu mittunku woradinna quchummate gashshoottara mootimma wortino faasho garinni wedellaho loosu kaayyo kalanqoonni gara tittirshunni hasaawa hasiissannotanna tidhinoonnikki mitiimma aana jawa sharro assine wedellu horonsi'raanchimma buuxisa hasiissanno yiino. Qaxaramantenni looso kalaqate yineemmo wote kalanqayi loosi በአብዛኛው ቫሉ አድ assate ledooti hara yine hendeemmohu hakku coyi ተጨማሪ jirooti kalaqqaahu ተጨማሪ jiro kalaqawo loosi ima bobboha gede assate yaate wole doo zeega kuni gobba buximate fushshawo harinsho ikkitewo daafira jawaante hatte doogo suwisa dandiinummoro kaayyote yaate. Zeegu egenno, zeegu wolqa, zeegu yanna agibaabete xaqqa'mawo gede assine hakku loonsoyi loosi dammarame jirote iima jiro ledanna gobba buximate fushshinayi doogora diqixirete waannana waanna manufakcheringe ikkitewo daafira manufakcheringete iima tasamarra dandiitawota fidel qammese ikkewa tekinoloje rakke adhanna adaabbara tegibaarete iima hosiisa dandiitawo wolqa kawa qole garra'no yinanni hee'noommota woxxaate. Qoqqowu loosu dandootenna Interpirayzootu latishshi biiro sooreette baabba Hagerettsiyoon Abbebeti, tayxee dirinni honsayina lame kume onte xibbenna tonaa mittu wedellira loosu kaayyo kalaqate mixi'ne layina lame kume sette xibbenna lamalayina shoolu wedellira saadatenna lukkuwu ceattonni, gibrinnu loosinni, hotelete owaantenni, haqqunna hoccu loosinni maamarunni tantanantinorira hegeraamo looso kalaqa dandiinoonnitanna konninnino xibbunni settayina lame anga gumulo iillinoonnita buuxissino. Sino. Ikkollana, mite mite woraddanna quchummate gashshoottara loosu kaayyo kalaqo widoonni dancha millimmo heedhurono, laafu midaadi gede bandoonniri kaphu riippoorte qixxeessa, wedellu ledo loosu kalaqo daafira huwanyoote cu'mishiisha hooga, mitowa tantanamino wedelli diigama, tantanote su'minni liqoo adhinoonniwa mittu manchi callu loosi'ra, Interpirayzootu wayinni liqoo qolsiisa hooganna lawinori qarru gede bandoonnire ikkasinni, konnenna lawinore hattono laafa gumulo maareekkantinowa rahotenni taashshi'ra hasiissanno gede riippoortesenni buuxissino. Amandoyi mixo garinni umosi mixo amande hee'nenni woxeno disayinsoyi, liqoo qolsiinse dibeenkoyi, kawii dirre woxe umosi anga amadde noo mawaaqire duucha ikkaseeti laa dandiinanni. Keenote battala beeqqaano mereerinni Hawaasi Gaangaawi Woradihu qaru gashshaanchi kalaa Tesfaye Doorihunna Lakkote quchumi kantiiwi kalaa Mangistu Beqqelehu uytino hedonsanni, looso hoogino wedellira loosu kaayyo kalaqate illachishshe loossanni noota kulte, xaano leellannohu laafu midaadi aana kaajjishshe Wedellu xa'mo qolate loosa agadhitannonsata odeessitino. Lame bixxille lee miiliine ikkitaata wedellu angara xaa saatera liqoo sayinsoyi. Xaa geya xibbenna mitto wedella digireha digirete yuniversite maassante ooso eessinoommo. Dippoloomuyi maassante oosono hatto eessinanni hee'noommo. Rooriidi xa illacha tunganni hee'noommo digirete maassante oosoraati. Gumano abba dandiitanno gede loosono rahe kalaqate giddaawa noonke wedelli insa ikkitino daafo xibbenna onteho kalanqoommo. Wole shoyillaawe wedella ikkitaari xa tantanante liqoo agadhitenna hatto yeemmo injo ranke qixxeessineenna adhate qixxaabbe wedellaati noohuna daa noorichino rosichuno danchaho yine sa'nanni hee'noommo. Kolleejjetenna babbaxxitino tequwaammayi uurrinshubbayi fultinori 27,048 wedellaati bandummo gedenoonni loosu giddora e'noommohu. Konne bandummo gedenoonni xaphi assine konne wedella mayi mayi handaari bobbaanseemmo yitawota amande Lakkote quchumi gede loosu giddora eate wo'naalsha assinoommo. Konninni ka'ne sase xibbenna settayina lewu wedelli geeshsha ikkannoha babbaxxino handaari loosu giddora qolle eessate wo'naalloommo. Tayxe dirinni ninke woradi deerri callunni tonaa mitte miiliyeene liqoo qolsiinseemmo yine mixo amandoyi. Mittonne anga ikkitaakitaati xaa geya qolsiinsoommohu. Tenne akkawaawera lowo laanfeeti nooti. Liqii'nikki looso loonse danfanni, liqii'ne loonsayikki daddalino zemenaawe woy yannitte dikkino. Liqii're loosa yannitte daddalooti. Liqii'rote injo afi'ra umise kaayyote. Tenne kaayyo kayinni liqii'noyita yannatenni qollayi, qolle liqii'nayi harate balchoomi lowo geya xeaho, laafaho. Liqoo beeha calla dikkitino, loosu giddora eessa calla dikkitino, harunsineenna tirfaamma ikkite, lowo tirfe afidhe Lawishsha ikkate akkawaawera xe'ne nootaati keenne hee'noommohu. Kunni alba Interpirayizeno tantanantino wedellino mitu loossanno loosiwa agurte ha'ra, badhe higa, harunsate hoongi. Kuni xe'neteeti yine keennoommohu. Konne illacha tunge loosa hasiissaanketaati leellishaahu. Hayxera looso balanxe shiqisha noonke yinummoha mootimmate mine calla qaxarre gundeemmokki daafira konne mootimma qixxeessitanno loosiwa higge wedellu bobbaha noonsa yitaata roore daga, roore mootimmate loosaasine, roore dagate kifile ledo handaari ledo sumuu yine hasaambanni dangoommo. Lende xaano aantete konni wedelli ledo assine hasaambeemmo hasaawinni loosu giddora qolle abbineemmo yitaoti noonke. Gobbanni eanno uduunne riqibbannono ikko gobbara sokkanno industirubba halashshatenni gobba industiretenni massagantanno gede loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Pirezidaantichunni massagantanno gaamo Hawaasi quchumi giddo latissanno industirubba loosu millimmo towanyo assitino. Yisaaq Fiqru. Hawaasi quchumi giddo jajjabbanna gumaame ikkitino industirubba mereerimatennino ikkadda ikkitinore saeennano gatamarshu aana noonna mite mite mitiimmubba iillitinonsa industirubba towaanyote bisooti. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo xawisino garinni, Sidaamu ruukkitino baattote amadora kuusame hee'rasi bikkinni Industirubba halashsha doorshu dinoote yee, towaanyono Industirubba hala'litanni noo bikka la''ate ikkasenna Hawaasino roore Industirubba nooha ikkasinni assinoonni towaanyo ikkaseno buuxisino. Xa hee'noommo yannara Industire jawaachishanna batisa doorshu nookki hajooti. Sidaami daganna qoqqowinke anfummo gede isi umisi quchumaho yaa dandiinanni baalunku Sidaami mannu lowo geya ruukkame hee'ranno qooxeessi giddooti hee'noommohu. Hattoo qooxeessira xa irsha calla hexxinenna irsha huudhine baalanke atinse akkinse hattono wo'manka duroonsine hee'nanni injo lowoti dino. Ikkino daafira ma assa hasiissanno? Irshano gobba galle loonsanni hee'ne Industirete hedeelcho qole reekkama hasiissanno. Qansichu baalunku industire hasidhanno gede egenno afi'rate anga tidhinannita, ogumma afi'nannita, qajeelshubbate kolleejjubba hedeelcho hige meessanooto qixxeessa hasiissanno yinannita alba yinanni keeshshinoommo kaiminni hattoo qixxaawino mannino ronsohu lowohu noonke daafira kunnira ikkanno loosu kaayyo haadhe dagganno industirubba mageeshshiti noonke, mayi garinni jawaatte loossanno, laanfe nooha ikkiro hiissine jawaachinshe Duucha industirubba wo'ma wolqase loosse loosu kaayyono kalaqqe jirono abbitanno gede assa dandiinanni yitannota hedo amandeeti noo deerra towatate fulloommohu. Towaanyo Taaboori Seeraamikete Industirenni hanaffe mereerima industirubba geeshsha noo mitiimmubba tiratenna hasidhanno irkorano ikkitinota buuxisino. Soodo Taaboori Seraamiksete Faabrikiti towaanyonke hananfoommohu. Lowo loosino giddo loosamanni nooho. Halashshate assinanni hee'noonni millimillono lowo geya danchate. Kuni faabriki Sidaami ilamanni massagamannoha ikkano Sidaamaho naaxxisiissawote yee hedeemmo. Konni garinni baalunku agadhinammora, baalunku towaxxinammora hasiisanno faabrikaati. Hakko hee're kayi faabriku kuni jawaate hedinore baala halashshiro ontu kumi xe'inokki mannira loosu kaayyo kalanqeemmo yitannono macciishshinoommo daafira kunino tashshi yaanno duduwooti. Ikkino daafira insano dhiweyo'neri no yinannita xa'minoommo. Mito mitore kulteyonkeri no. Hakkoye mangistete gede halamme tirreemmo. Hakkuyi gedensoonni nironna haasseero hananfara hendoonni faabrikubbano mayi gari hadhanno yitannota towaanyo assinoommo. Marre la'nummowa baala dancha gede iibbadu looso loosamannaati la'noommohu. Industirubba hexxose garinni loossanno gedeno irkisanna gufisaare gargarano hasiissanno yee, dagoomuno tennera halama hasiissannota pirezidaantichu buuxisino. Qooxeessinke isi amadinori maati yaannohano afa hasiissanno. Togoori ruxxi yaannokki gede hiissineeti allaa'lineemmohu agadhineemmohu yaannohu angicho xuraawu hee'raakki gede, cancama heedhannokki gede baalunku Sidaami qansichi baalu kuni jiro'yaati, su'ma'yaatino, ayirrinye'yaatino yee agadha hasiisanno. Xaphoomunni industirubba towaatate la'noommohunni lowo geya hexxo aannorichooti la'a dandiinoommohu. Loossanni noori jawaatte loossanno gede, xeinori hee'riro ledde halashshitanno gede, looso arafeeffattanni noorino hattee wolqanni hirratte amaddinore gudde jawaatte loosu giddora e'anno gede mootimmate hedo hasiisannore baala irkisate ninke qixxaawanyootaho. Insano hakko bikkinni jawaatte tawota jawaachinshe fulloommoha ikkino daafira xa industirete hedelelchonke ha'nanni hee'noonni gari Sidaami qoqqowi gede hiittooti yiniro xaa geya doone la'nummohu dancha lawishshanna filiqqishshaho yeeti adheemmohu. Harancho yanna giddo Sidaamu industirete hedelelcho hige reekkama dandaannotaati leellishaahu. Gatamarshu aana noo industurubbano badhegge gede'nitannokki gede aanaho uurrine irkinsanni hee'noonnitano buuxisino. Xaphoomunni xa la'noommohu wo'munku dodamanna buttu'lannaati la'noommohu. Kuni baalu ikkannohu hiittooti yinummoro simmintote anje noo yanna, siwiilu anje noo yanna, wole hajora anje noo yanna tenne baala dandee sa'neenna loosamaano looso ikkasinni lowo geya naandara hasiisanno ikkitooti. Dese'e yaano heedhannokki gede hakkii sae giceno daganke horo rahe iillannota ruxxi assannokki gede ninkeno ofolla hoollanni xa togo jammarroommo gari ha'neemmoha ikkiro harancho yanna giddo amandoyeri guma laalanno, guma laaliro dagano horaameette assaalla yitaati nooena. Gobbaydi woxu soorro anjenninna baanke lendanna addi addi mitiimmubbanni Sidaamu qoqqowira ontaana lee industirubba looso uurrissino. Mootimmano xaaddinonsa mitiimmubba tirate irko assitanni noota kulloonni. Yisaaq Fiqiru qixxeessino odoo Dadilli Qaasimihu aanino garinni shiqishanno. Pirezidaantichu towaanyo Taaboori Seeraamikete Industirenni hanaffinnoha ikkanna doru looso addi addi handaarinni loossanni nootano doyatate dandiinonni. ኤሌክትሪክ ኃይል ኮርፖሬሽን እንደዚሁም ቤቶች ልማት ከግንባታ ስራዎች ጋር ተያይዞና የገበታ ቤት ምርቶችን በአራት አይነት እንዲሁም የሳኒተሪ የታይልስ የሚባሉ ምርቶችን በአራት አይነት እያቀረብን በገበታ ላይ እናቀርባለን። ከዚህ መካከል እንግዲህ ከማስፋፊያ ጋር ተያይዞ ከዚህ በፊት ከነበረው በርካታ የማስፋፊያ ስራዎች እየተሰሩ ይገኛሉ። አንደኛ በሳኒተሪ ዌር መስመር ማለት የመጸዳጃ ቤት ላይ ከዚህ ቀደም ከነበረው በቀን እስከ 400 በተለያዩ አይነት ሳይዝ የሚመረቱ የመጸዳጃ ቤቶች ታላልቅ ኤክስፓንሽን ስራዎችን በመስራት እንደ ታናል ኪል የሚባል ትልቅ ኪል በማዘጋጀት ከ2000 እስከ 2300 በቀን ውስጥ ማምረት የሚችል አቅም መፍጠር ተችሏል ማለት ነው። Hawaasi hoccu faabirikino honsu agani albaanni pirezidaantichu tugino safote kinchinni hanafame loosamanni nooha ikkanna goofiro sajjoo kumi aliidi mannu wolqa amada dandaannohonna xaa yannarano loosu xibbunni sajjoo anga aleenni iillinota la'noonni. ሐዋሳ ኢንዱስትሪ ቴክስታይል እና ኢንዱስትሪ ፓርክ ነው የሚባለው። በውስጡ አሁን የምንገነባው ወደ 16 አካባቢ እያንዳንዳቸው 11 ሺህ ሜትር ስኩዌር ያላቸው ሼዶች ናቸው። እዚህ ያለውን የሲቪል ወርኩን ጨምሮ ከውጭ የምናመጣውን ስቲል ስትራክቸር አንድ ላይ ስንደምሮ ወደ 4.1 ቢሊዮን ብር አካባቢ ማለት ነው በእኛ ሲሰራ። አሁን ያለው የኮንስትራክሽን ፕሮግረስ ያው እንዳያችሁት መሬት ላይ የመሬት ስራውን ኦልሞስት የ9 ሼድ ስራ ጨርሰናል። የሌሎቹንም እያያችሁት ነው እየሰራን ያለ ነው። ጠቅላላ የ16ቱን ሼድ ደግሞ ከውጭ ስቲል ስትራክቸር ከቻይና አዘናል። ፕሮዳክሽኑ አልቋል። ኦልሞስት ትራንስፖርቴሽኑ ይጀምራል። በሚቀጥሉት 3 ወሮች ይደርስልናል ብለን እናስባለን። Wole widoonni mittu diri giddo laashsha hanafanno yinoonni 2013 maarote diro bocaasu aganira safote kincho tungoonnihunna xaa geeshsha looso hanafinokkiha Ama zayite faabirika lendanna Diggisi Awedaaze saga'linanni maxine qineessanno faabirika Lakki Biskuutenna woraqatu industirubba barraho towaanyo assinoonnireeti. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma daddalunna industirete biiro sooreessi kalaa Ashaagire Jemberuhu xawisino garinni gobba'ya laashshito yitanno millimmo biso ikkitino tini towaanyo laashshitanno industirubbara xaaddanni noonsa mitiimmubba tirate qeechi noosete. Xaphooma Sidaami giddo sette xibbenna ontayanna lee ikkitaati industire no. Kuri giddo lamalayanna lee industire jajjabba industireeti yinannireeti. Wolootu kayinni manaaddanna mereerima industire yinannireeti. Kuri paakeeje la'neemmo woyte xaphooma qoqqowinke giddo noote giddo Hawaasa la'noommori mereersita yine hendeeti. La'noommoti lamu danite. Mite jajjabba industire giddo la'nannireeti. Gama kayinni mereerima industire giddo anfannireeti. Zayite huuncitaati, awukaato zayite huuncitaati mereerimate industire giddo la'nannite. Maxinete faabiriki la'ini garinni mereerima industireeti. Biskute loossaati mereerima industireeti. Kuriuu mereersita yineeti la'noommo. Sidaami giddo qineessine ladamandoommo xaa geeshshana qineessine amada dandiinummoro xaphooma qansootinketa loosu hasatto kassi assitaati gimgamu noonke. Konni daafira noonke kaayyo jawate. Tenne kawa jawa kaayyo horonsi'rate teyo taanyo assine Hawaasi mereershiti mereersita yine la'noommo daafira la'noommontino hexxo tungayireeti. Loosuno jawu noota la'a dandiinoommo. Loosu aana noo industirootino jawa loosu kalaqo kalaqqe qansootinke jawu noota la'noommo. Gobbate deerrinni shoole xibbenna leewa ikkitanno industirubba looso uurrissinotenni ontana lee Sidaamu qoqqowinniiti yiinohu kalaa Ashaagire, hasiissanno irko assine loosu giddora higganno gede faasho worranni yiino. Looso uurrisase korkaati babbaxxeeho. Mite industirete giwaate hoogatenniiti. Mite meserete limaate ninke qinaambe caabbichu gedeere shiqinsheemmori shiqisha hoogate. Mite kayinni industirete annuwi mitiimmubbayi baankete ledo noonsa amadooshshi ka'e looso uurrissino. Techo la''anke korino mittu kuriuu mitiimma tirateeti. Wona la'inoyi baankete sira askiyaajooti ninke ledooti noori. Hawaasi distrikte mabiratete sira askiyaajichi ninke ledo no. Wole mootimma tirtaate. Kuriuu qineessine haare harankeno mitiimmubba badde harancho yanna giddo tiro uyitaa gede assine hendeeti. Hawaasinna qooxeessu quchummara daabbote hasatto wonshanno yinoonni faabriki daanno Wocawaaru aganira laashsha hanafanno yine agarranni. Faabriku Itophiyu albisaancho amanninna qoqqowu harunsonni minamanni afamanno. Yisaaq Fiqru. Albisaancho ama Dukko Zinnaash Taayyaachote borro mini massagonni Itophiyaho tonne quchumubbara hananfoonni daabbote faabrikubbanni mitto ikkino Hawaasi daabbote faabriki shoolu agani albaanni loosama hanafino. Pirezidaantichuno Industirubbate towaanyo assi yannara faabriku noo bikka towaatate dandiinoha ikkanna tenne yannara baattote aani loosi xibbuunni shoyilloo anga aleenni iillate dandiinoonnita xawinsoonni. Koobaalti Konistiraakshiine armaatu looso loossanna Kombolchu Industire siwiilu looso loosate adhitino kontiraati garinni loosamanni noo faabriki Wocawaaro aganira gumulame daabbo gana hanafanno yinoonniha ikkanna barrunnino shoole xibbenna ontawo kume aliidi daabbo fushshara dandaannota Pirezidaantichu miinju amaalaanchi kalaa Gizaacho No'orihu huwachishino. Katamaho nooha daabbote qarra, daabbote hasatto tirawo yineeti agarrayihu. Hakkiino aanche looso hooggewo wedelli daabbote faabriku loosu giddora e'aa woyte tadaraajja'e katammate daabbo iillishatenni loosu kaayyo afidhawori no. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohuno faabriku miname goofiro heeshshote olto qiissate qeechi noosi yaanno. Daabbo Ajino waaginni shiqisha dandiiniro qaamatto lowo geya didhibbo. Muuzeno qaamattote, Abukaatono qaamattote, woleno qaamattotena konne karsi'nanni wote mannu qallaalu hee'ra dandawo injo albilicho injeessate hendeennaati konne faabrika mootimmate mintanni nooti. Faabriku giddosi amadinori maati? Bulleete adhaahu, koye giddooti daankayihu, daanki gedensoonni daabbo ikkitawo harinsho ha'ne macarasha daabbote kalanqayiti. Loosu harancho yanna giddo gumulamanno yine agarranni yiinohu pirezidaantichu, hasiisanno uduunnino shiqanni noota buuxisino. Konni garinni looso koye honsu agani giddo goofa gede hendeeti muddineeti loonsanni hee'noonnihu. Xaa yannara shoole agana ikkinosiha ikkirono boco deerra iillino gedeeti ogeeyye kultanni noonkehu. Gatinori hee'riro tenne abbinanni loosi xa koye baattote iima loonsanniha gundanni wote Abbine gombayire callaholla ikkaahu, wolewa hakkuno loosamanni nooha ikkino daafira abbine gaxaaxxammanni wote raheeti mine ikkaahu. Hasiisaare baala ranke gundayi, xa gonnete kayi maashiine giddo daabbo gantaati faabriku gediiti hasiissaoti baala gobbanni e'e boco ikkitaoti ninkera dagge madaaranteeti maanxeenna noohu. Gatteotino ga'a eembara ledde daggawo yineeti hendayi hee'noyihu. Kuni baalu leellishahu anga boosu wodhine loonsayi hee'noyi gedeeti. Caabbichu hoongi mitiimmate gede kainoha ikkanna konne tirateno kaajjine loonsannita pirezidaantichu buuxisino. Faayya gede ha'ra noota buunxoommo, mitiimmate gede kulloonkerino no. Hakkoye tirta gaamo baala ledonke noota ikkitino daafira insa ledo biiro hingummo gedensoonni qarrisewore lende tirre harancho yanna giddo kuni faabriki disu'mana daabbo ikkawo gede assine daabbono kayi quchumaho shiqisheenna Kawiinni Hawaasa calla yaa dikkino, qooxeessaho baala iillitaata ikkitino daafira hakkoye haadhe beekkawo maabarrano addaraajja'ne xa woroonni qixxeessa hasiissanno. Hirranni dargubbano massine massine beenkayitano qixxeessa hasiissanno. Lexxitanni dagginota sayiberete gawajjo ittisate egennotenni lifxa ogeeyye hasiissannota Sidaamu qoqqowi sayinsenna tekinolojete ejense egensiissu. Handaaru ogeeyyera neetworketenna sayiberete hobbaate agarsiisate aana ejense qajeelsha utanni afantanno. Tekaan Tasfayew tittiro qixxeessino. Kalqenkera yanna yannantenni dijitaalayzeeshinete amanyooti jawa ollonkenni lophanninna soorramanni afamanno. Mitte mittenti manchi beetti millimmo tekinolojetenni irkisantinota ikkitanni daggino. Hidhanna hirate, taje maareekki'ratenna soorri'rate, mimmitu ledo xaadate amuraatinna wolootta harinshuwa yannitte doogganni riqiwantunkunni seeda yanna kiirantino. Gobbankerano Lame kumenna lemiina ontunni dijitaalayzeeshinete istiraateje gawalo iillishate mixi'noonni. Yannitte doogganni maareekkinoonni tajeno ikkito kompiyutere labbinonna woloota uduunnichuwa garunni amaxxa hoongiro gawajjamara dandaanno. Konnirano sayiberete hobbaate agadha hasiissanno. Sidaamu qoqqowi sayinsenna tekinolojete ejense netiworkenna sayiberete hobbaate agarsiisate aana addi addi handaaru ogeeyyera qajeelsha uytanni afantanno. Innoveeshinetenna Tekinolojete ministeere hunda dijitaale safote latishshinna gashshooti ogeessi Kalaa Abrihaami Kibretihu, gobbate deerrinni iillitannota sayiberete hobbaati gawajjo gatisate ogeeyyete huwanyoote gotti assa jawa horo afidhinota buuxisino. አብዛኛው የተከሰተው ወይም የሚከሰተው የሳይበር ሴኩሪቲ ጥቃት በግንዛቤ ማነስ ነው። ከ50 ፐርሰንት በላይ በማወቅም ይሁን ባለማወቅ በሰዎች ወይም ሂውማን ኤረርስ ነው የሚባለው እና በማወቅም ይሁን ባለማወቅ የሚከሰት ነው። ስለዚህ ከ50 ፐርሰንት በላይ ከሆነ ስለዚህ እታች ወርደን ማስተማር አለብን። እናቶቻችን ጋር ቀበሌ ድረስ ወርደን ኮሚኒቲ ውስጥ ማስተማር መቻል አለብን። አላማውም ግንዛቤ ለመፍጠር ነው እና ሰው የራሱን ዳታ እንዴት ነው መጠበቅ ያለበት? ፌስቡክ እንጠቀማለን፣ ቴሌግራም እንጠቀማለን። ያን በሚያደርግበት ሰዓት እንዴት ነው የራሱን ዳታ መጠበቅ የሚችለው? Sidaamu qoqqowi sayinsenna tekinoloojete ejense qaru dayirektere kalaa Tafarri Baraasihu isi widoonni qoqqowu giddo noota dijitaale loosi millimmo gotti assatenna iillitanno gawajjo balanxe gargadhate mannu wolqa dhaabbanyooti aana illacha tunge loonsanni yiino. Bashsho woraqatu yoone owaante aante noo yannuwara yaw tonnu diri gobbate gede uyinoyita mixo amaxxe mamira qolle soorrinaraati dijitalayizeeshinete widira qolle galchinaraati. Konne soorrinanni woyte tenne agelgiloote garunni seekke amada dandaanno manni, tenne keeraanchimmasi agare dandaanno manni, mannu xuki hee'ra hasiissanno. Konne qajeelsha baxxewo garinni illacha tunge uyinanni hee'noonnihu ga'ara uyineemmo owaante hakka hige hadhaa woyte hattee likke qixxaawewo manni kalaqate hasi'noonni daafootina. Afidhino qajeelshinni aantetenni sayiberete aana iillitanno gawajjo gatisatenna sayinsenna tekinolojete handaara woyyeessate loossannota qajeelsha adhitanna anfe hasaawinsoommo ogeeyye buuxissino. Mitto biirora networke heedhawo, networke heedhuwa server heedhansa, taje wodhinanniwi hee'rawo, babbaxxewo manni mereero e''e attaake assara dandaanno, hunara dandaanno. Hakkoye gargara hasiissanno. Hakkoye gargarate kuni qajeelshi hasiisinonke. Kalqete deerrino, gobbanke deerrino, qoqqowinke deerrino insa yawo uminsa qixxaawo assite hadhanni noota balanxe albinse hedate konne qixxeessa hasiissaata ammaneemmo. Horose demmo duucha horo noose. Umihunni ninke uminkeha hee'rannonkeha babbaxxino taje garunninna ragunni seekkine amaxxa dandiineemmo gede assitaanke. Kalaqote loosonna tekinoloojete reekko kalaqatenni dagate qarra tirate loossanni afantannota Arbagoonu Tekniketenna Ogimmate Qajeelshi Kolleejje xawissu. Kolleejje qajeelaano, rosiisaanonna Interpirayizootu loossino kalaqote loosi heewo harissino. Akaalu Xilahun. Kolleejjete rosiisaano qarqaru daga mitiimma tirtanno, shiima woxu fulonna yannate hafanfarre gatissanno tekinolojete gumma dagate shiqishate dandiissiisanno deerrinni loosse heewote shiqishshinno. ጂንስ ጃኬት ነው እኔ የሰራሁት። ጂንስ ጃኬት አንዴ ይገዛል። ከዛ ያችን ጂንስ ጃኬት ለሌላ ፐርፐስም ይጠቀማል ማለት ነው። ጂንስ ባግ የሚሆን ነው ጂንስ ጃኬቱ። Jiinsete jakkeettaati ani loosoommohu. Jiinsete jakkeetta wole hororano horonsi'ra dandiinanni. Konne jiinsete jakkeetta borsu widira soorrine horonsi'ra dandiinanni gede asseeti loosoommohu. Konnira ani wedellaho sayiseemmo sokka horosi ledatenni mitto uduunnicho gobbayidinni daannoha ninke widira soorrine horonsi'ne loosa dandiiniro danchaho yeemmo. አካባቢ በሲዳማ ሪጅን ህብረተሰባችን ምንድነው ፒፕሉ ቆጮ ተመጋቢ ነው። ቆጮ በጣም ስለሚመገብ እና እናቶች እና ሴቶች ቆጮ ሲጨምቁ በጣም ብዙ ጉልበት ሎድ ያበዛሉ። ይሄኛው ቴክኖሎጂ ደግሞ ወንድ Sidaamu qoqqowi daga roore waasa saga'litanno. Konne waasa amuwu qishanno yannara jawa wolqanna yanna xa'mannonsata gatissanno tekinolooje loosoommo. Hattono layinkihunni gangalatahonna mundee gonxe irko hasidhannorira aate kaa'lanno uduunnicho loosoommo. ኛው ደግሞ የአጀስተብል ፎልዲንግ ሰዊንግ ሴት ቼሩ የመዝናኛ ቦታ ላይ ከውጭ የሚገባው ወንበር ወይ ቼር የምንለው በቀላሉ እዚህ ከውድ ከአካባቢ ከሚገኘው ማቴሪያል ላይ በቀላሉ ተሰርቶ ለሆቴሎች፣ ሎጅ ቦታዎች እና ደም ለመለገስም የምንጠቀምበት ወንበር ነው። Kolleejete rosaanonna Interpirayizootuno kalaqote loosonsa heewote shiqishshino. Kawiicho rosenti rose gudummo gedensoonni tadaraajjae fule umi'ya looso loosanni leelleemmo. Xa kayinni loose shiqishoommo wombare yaw zemenaawete mitto ragase yaw agdaame xaqqa'minayi koye sagale intayi barcima ikkitawo, mitto ragase ofollinayi ikkado wombare heedhuro Agidaamete widira qo'linanni. Ikkado wombare ajjewa kayinni wombarete widira qo'linanni. Hakko daninni haa're shiqoommo. Jawa egenno afi'roommote giddonni techo haare wudidirete shiqoommoti Sander maashinete yinannita Ingilizete afiinni. Bashshomma mitto xaawula lemsaalete gede mitte saante ikkannoha angate birciqqo angatenni fiinanni jawa yanna saate ikkitino daqiiqa adhinayiro tenne loosummo yanna giddoonni harancho yanna giddo haranchote yanna giddo xaqqa'mineentinni gundanni gede asseentinni looseentinni umi'yanni egenno muha kalaqire Andenya rosu mini uyinoe egennonni hattee aana umi'ya egenno ledo asse maa looso yitaata aqqanaajja'e loose shiqishoommote Sanderi maashine. Kolleejete Diine Kalaa Asfaw Aggaarohu 2009 maarote dirinni looso hanaffinno kolleejje 15 ogimmate handaarranni qajeelsha uytanni noota kule, babbaxxitino tekinolojete gumma kalaqqe loosate ledote tekinolojete reekko kalaqatenni qarqaru daga horaameeyye assitanni afantannota xawisino. Tekinikenna muyuhu lame qara qara loosu harinsho no. Hattino manchu beetti umosi dandiinoha, qansichu looso xa'mi'raha ikkikkinni looso kalaqannoha, layinkihunni dammo tekinoloojetenni badheeginoha ikkikki tekinoloojete albaaginoha, tekinolooje kalaqannoha, tekinoloojetenni dammo akkawaawe soorre, dagooma soorre, umosino, maatesino, minesino, gobba soorra dandaanno qansicha kalaqate. Tenne likkenni la'nummoha ikkiro Arbagoonu Tekniketenna Ogimmate Kolleejje kalaqantinohu 2009 maarote diro ikkanna tewo barri geeshsha kolleejjenke kalaqu looso babbaxxino gari loosse heewisantanni sa'inoti anfannita ikkitanna 2013 maarote diro killilete deerrinni heewisamaancho ikkite kilaastereteno sa'e killileteno sa'e federaalete geeshsha heewotenni meedaaliya adhite mittu qansichi asalxaanyichu woy rosiisaanchu gobbaadi timirtete kaayyo afi'rawo geeshsha assitinoti xawoho. Tayixe 2014 maarote diro tekinoloojete heewo assate albaanni umo assine hananfoommorichi maati tiniro mixo kalaqi'noommo. Mixo kaima assatenni loosu giddora e'noommo. Kilaasterete qoqqowunna gobboomu deerrinni assinanni kalaqote loosinna tekinolojete reekko heewora shiqqanno tekinolojete gumma rosaano, rosiisaanonna Interpirayizootu loossinota heewisiinsoonnita coyi're, 15 haaronna galo tekinolojubba heewote shiqqinoha ikkanna woyyaawino deerrinni heewo qeeltinnoti kilaasterete qoqqowunna gobboomu deerrinni shiqqe heewisantanno yino. Kolleejje loossino tekinolojete gumma daga horonsidhanno gede Interpirayizootaho sayisate looso loonsannitano huwachishino. Saadatenni afi'nanni horo luphi assate saadate hayisso batinyunninna islanchimmatenni qixxeessate loossanni afantannota Bilaatte Gaangaawinna Bursi woraddara saadatenna qulxu'mete jiro latishshi borro minna egensiissu. Woraddate handaaru looso woyyeessate millimmote battala harinsoonni. Yooseef Allaaro. Bilaatte Gaangawi woradira saadatenni afi'nanni guma woyyeessate qixxeessinoonni millimmote battala massaginnohu woradunnihu layinki gashshaanchinna dagittete owaantenna mannu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Eeliyaasi Debbahu coyi'ranni, saadate ceano jawa miinju bue ikkasenni aleenni dagoomittete heeshsho ledo suwimmatenni xaaddannota ikkase kule, tenne jiro woyyaabbinonna yannitte hayyonni massaga kayinni gumimmate aana luphiima soorro abbitannota xawisino. Tenne hedote giddora eessatenni dagoomu heeshsho handaaru lophonni woyyeessate gashshootu addi lao tuge loosanni afamannotano egensiisino. Woradunnu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Wondimmaageny Eeliyaasihu isi widoonni, saadate ceanonni ikkado laalcho afi'rate saadate hayisso yannitte hayyonni batinyunninna islaanchimma agarre latisa doorshu nookki hajooti yee, tenne widoonni sa'u honse aganna giddo 345 hektaare baatto aana saadate hayisso latisate hende 209 hektaare baatto latinsoonnitanna gattinno sase aganna giddo kayinni 114 hektaare baatto aana addi addi saadate sagalimmara hossanno hayisso latisate qixxaamboonnita coyi'rino. Millimmote battala beeqqaanono gibrinnu maddenni saadate latishshi jawiidi qeecha afi'rinotanna saadate sagale qixxeessate gadensa woyyeessi'rateno jawu illachishshinni loossanni afantannota xawissino. Labbanno doonni Bursi woradira handaaru looso woyyeessate millimmote battala harinsoonniha ikkanna battala hasaawunni faninohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Beqqele Bokkillihu saadate sagale ikkadu garinni qixxeessine woyyaabbinno saadate sircho cea saadatewiinni afi'nanni guma luphi assitannota kule, battalate beeqqaanonna hajo la'annonsa bissawiinni lowore agarrannita xawisino. Woradu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Mulugeeti Quunxew coyi'ranni, woradu diilallote akati saadate ceanora injaawinnoha ikkasinna woyyaabbino saada ceate gadi soorramanni dayinnota xawise, saadate hayisso qixxeessate widoonni kaajjadu loosi agadhannota huwachishino. Battalate beeqqaano mereerinni mitu mitu coyidhanni, handaru latishsha lossatenni sagaletenna miinju qarransa tidhate loossannota xawissino. Oduubba iillitinonkehu woraddate mootimmate xaadooshshi borro minnanniiti. Gobbate latishsha ollohisate giwire yannatenninna ammanamooshshunni baattanni afantannota Borrichu woradi deerra C giwiru baataano xawissu. Woradaho giwiru baataano kakkayishshu bare harinsoonniha ikkanna battalate leellinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Dei Saasamohu giwiru gobbate latishshanna dancha gashshoote bowirsate assinanni millimmora luphiimu qeechi noosita kule, giwiru baataano mootimmate gadachonni ikkikkinni uminsa fajjonni yannatenninna ammanamooshshunni baata hasiissannota huwachishino. Woradu eote biilloonyi sinu borro mini sooreessi kalaa Daansiyye Debberew isi widoonni, lamu kuminna tonaa shoole maaro diri barrunnita hirote eo keeno lainohunni deerra C giwiru baataano huwanyoote afidhe maaxooshshu nookkiha baata hasiissannota egensiisse, agarranninsaha eote bikka baattanno injo kalanqanni hee'noonninsata buuxisino. Suuqe cuffe ha'ra, uduunne maaxa, xa'minoonniha garunni kula hooganna wolootta sarraaqote doogga alba nooti gattara hasiissannota sooreessu lede xawisino. Woradu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Girmi Dangisohu, giwiru gobboomu gadacho ikkasi anfe seerimale daddalaasine reqecci assatenni eotenni afi'nanni jironni horaameeyye ikka agartannota huwachishino. Deerra C giwiru baataano mereerinni mitu mitu coyidhanni, giwiru mootimmatenni calla ikkikkinni Maganu qaalinnino worroonni hajooti yite eote buenna bikka maaxxukkinni baatate qixxaabbinota xawissino yee woradu mootimmate xaadooshshi odeessino. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshumante Shaale Tunnushiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.